superhealthythai.com presents. Welcome to the 26th Beginner Grammar and Word Usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In the next 3 lessons, you will learn all you got to know about adverbs, when to use them, and especially how. Let's begin by having a look at adverbs of manner. Adverbs of manner say how something happens or is done. In the Thai language, adjectives can be used as adverbs of manner. If you use them, the structure is a verb or a verb phrase plus the adjective. For example, run quickly. วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว Run วิ่ง quick. เร็ว Run quick. วิ่งเร็ว Or another example, dress up beautifully. แต่งตัวสวย แต่งตัวสวย Dress up แต่งตัว beautiful. สวย Dress up beautiful. แต่งตัวสวย Duplicated adjectives are also used as adverbs of manner. The structure is verb or verb phrase plus 2 times the adjective. For example, eat slowly. กินช้าช้า กินช้าช้า Eat กิน slow. ช้า Slow. ช้า Eat slow, slow. กินช้าช้า In everyday Thai, this form of duplicating adjectives to use them as adverbs is often used for commands. For example, sit properly. นั่งดีๆ นั่งดี Sit ๆ นั่ง good. ดี Good. ดี Sit good, good. นั่งดี To make the comments sound softer, just add the word ๆ หน่อย which is a word used to ask for things in a polite way at the end of the sentence. For example, walk quietly. เดินค่อยๆ หน่อย เดินค่อยๆ หน่อย Walk เดิน quiet, ค่อย quiet, ค่อย and the polite word หน่อย that is used to ask for things. Walk, quiet, quiet, polite particle. เดินค่อยๆ หน่อย Another way to form adverbs of manner is to add words such as like or as, อย่าง อย่าง by, โดย โดย with, ด้วย ด้วย or is as. เป็น เป็น Let's have a look at an example with the word อย่าง which means like or as. The structure is verb or verb phrase plus อย่าง like or as plus adjective. For example, answer reasonably. ตอบอย่างมีเหตุผล ตอบอย่างมีเหตุผล Answer ตอบ as อย่าง reasonable. มีเหตุผล Answer as reasonable. ตอบอย่างมีเหตุผล Or for example with the word โดย which means by.
The structure is similar, so you have verb or verb phrase plus, โดย which means by, plus a second verb phrase. In the following example, we have an adverb phrase. The example is get in without permission. So you have the verb get in and then the adverb phrase without permission that modifies the verb. Get in without permission. เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต Get in เข้าไป by โดย not ไม่ receive ได้รับ permission. อนุญาต Get in by not receive permission. เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต Okay, let's have a look at the word ด้วย which means with. To form an adverb of manner, you use a verb or verb phrase plus ด้วย with plus a noun or a noun phrase. For example, work patiently. ทำงานด้วยความอดทน ทำงานด้วยความอดทน Work ทำงาน with ด้วย patience. ความอดทน Work with patience. ทำงานด้วยความอดทน The good old verb to be เป็น can also mean as and can be used to form adverb phrases that modify the verb. The structure is verb or verb phrase plus เป็น with the meaning of as plus noun phrase. For example, separate it into two groups. แบ่งเป็นสองกลุ่ม แบ่งเป็นสองกลุ่ม Separate แบ่ง as เป็น two สอง group. กลุ่ม Separate as two group. แบ่งเป็นสองกลุ่ม When giving commands to someone how they should do something, the verb ให้ to give can be used before the adjective. The structure is then verb or verb phrase plus ให้ which means to give plus adjective. For example, look carefully. ดูให้ดี ดูให้ดี Look, ดู give, ให้ careful. ดี Look, give, careful. ดูให้ดี If you describe someone's ability, you can use the auxiliary verb ได้ which means can, in front of adjectives. The structure of the sentence is verb or verb phrase plus ได้ for can plus adjective. For example, he plays guitar well. เขาเล่นกีตาร์ได้ดี เขาเล่นกีตาร์ได้ดี He เขา play เล่น guitar กีตาร์ can ได้ good. ดี He play guitar can good. เขาเล่นกีตาร์ได้ดี Adverbs can also be modified by modifier words like adjectives. For example, you have a verb or a verb phrase plus the modifier word plus the adjective. For example,
He doesn't speak so fast. เขาพูดไม่ค่อยเร็ว เขาพูดไม่ค่อยเร็ว He เขา speak, พูด and then the modifier word not so, ไม่ค่อย fast. เร็ว He speak not so fast. เขาพูดไม่ค่อยเร็ว In some cases, the adjective is followed by the modifying word. Then the structure is verb or verb phrase plus adjective plus modifier word. For example, he speaks very clearly. เขาพูดชัดเจนมาก เขาพูดชัดเจนมาก He เขา speak พูด clear ชัดเจน very. มาก He speak clear very. เขาพูดชัดเจนมาก That's it for this lesson, and in the next lesson you will learn about comparison of adverbs and adverbs of time. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.